Hornbill Ground Report entute zosien a bawnin chibai. Tutunga victim story follow ding hi le, i kam sunga diam khawvel pumpi na chi zat David Thiak a ngawng kitanna Lanja khuoa hin ama tawh victim na hi kha ni ta, frik second them naw khat a ke a na kibukha hama mi a hi si le ama zong hi a victim kha thei ding hi a, tunai hopi ding le Upa Lalmuanpui, EAC Church. Muanpui, Pathienin chhandam dan hi a pui khawp mai a maw. Aw, aw. Dam taka kan hmu thei hi. Aw, lawm um e. David Thiak khu a kimat nia, a kimat masang maw. No mi bangza duty, ni bangza duty thaw um a um lo Lanja? Mi 10 vel duty kan um. Ni iengzat nge duty a? Zantin? Ni chu zantin, zantin a duty kan nih. Silai in keng ngai lo a? Aw, kan chawi nawh. Zan iengzat vel nge duty? Duty ṭanna chu, a date tak kha chu ka lo inchik ta naw a. Ei buoi a inthawk khan duty chu kan ṭan nghal a nih. In duty hi an Hmar chiah nge duty kawm ho nen duty kawp? A phut chun leikai in duty kan thaw a maw. Chu zo khan ṭhuoituhai an ngaituo khan, kawm le Hmar in mix in duty siem ei tiu an ta. Chuong chun duty. Lanja khuoa hian Hmar le kawm hi iengtia in mix nge? Hmar in iengzat nge, veng iengzat nge, kawm iengzat nge? Hmar hi in 30 vel kan na, kawmhai chu 50, 60. Chu chu silai um loin duty hi ieng nge in duty na chhan ber? Kan duty na san chu, ei khawvel bu hi chanchin hriet thei a ni naw a. Chuleiin chun hi khuo nghak a ṭul si leiin hi duty a iemani misuolhai a naw le zana dam thil an hung thaw a. Zana dam an lo hung pal chun information ei inpek vat vat theina dinga duty. Sentry duty ang kha maw. Kha Lanja rawn hal dawn ni khan maw, darkar iengzat vel nge in lo hriet a information? Information kha lai gap kha chu darkar um ta naw a maw. Gap um ta naw nih. Iengtin nge information a rawn pek dan hi, motor hetiang zat a rawn tlan, mi hetiang zat a rawn kal tih in hriet vel le midang ho tlan maw, iengtin nge? Tuva information an mi pek khan chu keini Hmar tienghai an mi pek information. Chu chu mi iengzat nge ni cheu a? Panga maw? Aw, mi panga. Panga in ni ta, hmeichhia pahni kha an tlan nghal a, in tir nghal a. Maw? Aw. Nang le David kha motor a tuin kal a, nangman motor i va la, David kha iengtin nge David nen ṭhen dan le an man dan hi rawn sawi fiah thei ang em? Aw. Kha motor kan lak khan, David kha in tieng, a in na khan west tieng pang side a khan maw. La zuk lut zawk ka ti, ina la zuk fe zawk thum naw la zuk lang ka ti ta maw. Kha khan kei motor khan dam tina free khan ka lo fe thla maw. Chu ka lo fe thla kha motor kha start lo a? Oh, start loin. A brake suk a ni lei khan a brake kha an ri ni chu maw. A kha a brake an ri vel kha an lo hriet ning a tih. Chu khu hand pump ka tlung khan silai an hung kap a nih. Firing an hung thaw ta. Okay. Chu chu an kap vel le nang i motor pai thla nghal a? Aw, ka pai thla nghal a, khan kei khawm ka tlan. Tlan. Aw. Chu chu David kha an nang man a. David kha ieng vang nge in ṭhen a, David kha motor la tur ni loin a thawmhnaw la turin kal maw? Aw, in kha lo lut zawk ding a ni ta. In kha la fe zawk a nih. David kha chu in chhung an nang nge heta a rawn chhuah an nang? A kha kei a hung suokna kha an hung nang. Nangma kha Meitei ho silai a ri a, anmahni hmu hman em nangman? Ka hmu hman lo. Hmu chu. Hmu hman lo. Aw, silai ri lei khan maw. Tlan nghal a. Ka tlan. Khawi nge in thuk ru? I motor kha i pai a, kawng sira. Eng chen ve nge i tlan, khawi nge in thuk ru? Khi hun tieng a ṭulna tieng maw. Mi um nawna tieng a khan. Khawchhung nen nai tho a? Aw, khawchhung le inhnai tho, khawchhung tho a nih. Eng chen a hla nge in halna vel nen? A gap a hla rak nawh. A khawchhung le chu hlam 10, 15 bawr vel chu ni. Inthukruona chu bush hnim a um nge, iengtin nge, khawi nge inthukru a, in lui a nge, hnim a? Inkhat, in hmun hlui a na maw. Kha in a um ta naw a. A hung ṭul, a ṭul hieng chen chen hi. Hlo a um ta maw, chu lai kar a chun. Kha mi kar a khan nangman a rawn kal zat i hmu thei em nge, i hawi ngam lo, i inthukru char char i hmu thei? En chin naw, thul buk kha an buk naw a maw. A kar kar chau a um a na. Kha lei khan ka buk a nih. Ka buk a. Engma en ma ngam lo a. Ka en ngam, aw, en. Chu chu David an man vel le an sawi te hi, Meitei ṭawng an sawi hi i hriet awm em? Aw, ka hriet a um. Eng nge an sawi? A mihriem chu kap naw ro, a hringin ei man ding a nih. Meitei ṭawng ti a? Aw, Meitei ṭawngin an ti. Chuta khan, aw, ṭhianpa David chun man ta a nih ti i hre thei nghal a. Aw, an hnawt a, an man a nih. Kha mi zawh vel khan an tha, a lu an chan vel kha a thawmhnaw David na ti te, David a ṭawngkam te engmah i hre lo maw? Kha kha chu an sawi chun sawi sak a, amiruokchu an ṭawnghai chu ka hriet phak ta nawh. An sawisa ti chu i hriet em? An sawisa, an sawisak chu a nih. A ṭawng ruok chu ka hriet naw a maw. Ta khan an hal ral ta, nang engtin nge i rawn chhuah dan hi? Kan bikna lai khan darkar 3 vel kha ka um a maw. Chu ka zuk fe ding chun ka fena ding kha, a hma tieng kha hlo um ta naw ni chu maw. Thil um ta naw lei khan an mi hmu ding a na, a kar hla naw ni chu. A tlang tieng field tieng an um a na maw ni. Meiteihai. Chu chu tlan fe chin ta naw lei khan chu lai chun darkar 3 vel ka um a. Chu ka um chun anni kha chite an hung, an ri kha re met ta. Um chun la um tho an la ṭawng tho a ni ṭawng chu. Amiruokchu mipui tam ri kha maw. Chite chun a ri dei met ta. Chuleiin chun hi lai ka um zing chun a ṭha ta naw ding a nih. Kei khawm kan rel suok vat ngai ta ang a ti ka ti a. Kha khan dam tin ka fe suok an ta. Kha darkar 3 zen inthukru ta a. Anmahni kha ground a la um a. Zawi te tein tlan nge, speed rang deuin tlan, khawi lai Samu lam lan thleng nge tlan, khawi nge tlan? Aw, kha kha maw. Zawi te te, dam ti tin maw, ka chang a nih. Dam ti tin ka fe. Chu naw an hmu theina tur chance um lo a. An mi hmu theina chance a tam a maw. Kha chance a tam lei khan hlo hling buk kara khan dam tin ka fe a nih. I fe a, khawi lai nge i pan? Ka fe a hi va Chiru veng tieng maw. Panga khan i khaw hnawm hnawm, i an thupna na kha, an thupna tieng tieng khan ka fe. I fe lam vela hian Meitei a la um kual ang tih kha a la um ve tho em? I inlau a um tho a nih. Dam tin ka en pei a. Mi an um naw ka hriet pei khan dam tin ka fe pei. Chu chu i fe zawh khan anmahni haw nghal nge, keimahni reinforcement engtin nge rawn kal, keimahni volunteer ho? Eini volunteer hai chu hi va Tuiring lai khan an lo um a maw. Nangma i va thleng phei a? Aw, kei ka dam tin ka fe a, khi va keini Kawm tieng panga khan ka fe a, hi va Kawm khua khan voi khat, Kawm hai ina phat ka lut, voi khat ka lut a maw. Chutaka chun mi pahni an lo um a. Keini Chiruhai. Chiruhai mi pahni an lo um a. Chutaka chun anni kawla ka zuk lut a, thil um dan ka zuk indon a. Anni chun, ei venghai khawm Samu lam lan tieng an tlan vawng an ta. Keini khawm hi lai hin kan lo nghak a nih, an ti a. Chu an naw le nangni an hu tieng hin an hung kai phak a nih, ka zuk ka ta kan don a maw. Anni chun, aw, hi an hung kai a, hi Kawm field chen hi an hung kai a nih, hi tieng khawm hi kan umna tieng khawm hi an hung a. Keini khawm an mi ṭhuoi a nih, an ti a maw anni chun, Chiruhai pahni chun. Keini khawm an mi ṭhuoi a, khu chen khu an mi ṭhuoi a. Amiruokchu I card vel hai kha saw ro an mi ti a, I card kan saw a. Kha khan, chuong a ni a le, ina lo hang um ṭawk ṭawk ro an mi ti nih, an ti a. Okay. Khalai ṭang chu, khalai khan ieng chen nge i um, nangma pawh i um tawp maw? Tu va Chiruhai umna lai chun maw. Tawi ti chau a ni ka um. Anni khan hi bu kan sung a, kan sung hmin vang ta a. Bu ei la fak ding a nih. Dar iengzat nge chu chu? Chu lai chun ka phone kha ka on naw a, ka switch off khan ka sie ngat a na maw. Zing chaw nge tlai chaw, zing chaw? Zing chaw. Dar 9, dar 9 lai vel ni tang a ti ka ring dan a. Khami chaw kha ei loin nangma i chhuak le a? Chu chu bu ei fak ding a nih, ana chu nakie le hung nawk pal an ta. An hung nawk chun nakie bu ei hlak lo a tih, khi ram lai khin lo hang um la, bu fak ding pha pha kan hung ko ding che an ti a maw. Chu rama kei khawm um ding chun ka hang fe a, amiruokchu ka ngaituo a. Um zing a him naw ding a nih, fe pei ka tih, ka ti a. Samulam lam tieng khan ka fe pei a. Samulam lam fe khan i tlan nge? Ka tlan naw, pangngai deuin ka fe. Pangngai deuin ka fe a. Kawngpui zui nge tlang a? Kawngpui, kawngpui tiin la Samulam lam fe pawna lo zau maw. Kawngpui ni lo, lo zau a. Hawi nasa em, i nung i ma en nasa em? Aw, ka en bek bek naw e, nakie ral an thokin an la um chun an mi hmu ding a na. Chuleiin chun hi a kawm lo um hai an fe dan. Ok. Anni hai maw, pangngai deu an fe ang khan, ang khan ka fe. Chu chu ka fe a. So, keini kawm veng ka khel khan, Samulam lam le kar khan, ram kawl ka phak khan. Aw, reserve. Reserve ka phak khan. Khu ka thlang tieng khan silai an kap nawk a nih. Firing an hung thaw nawk a maw. Chu chun, a la him naw ni hi ka ti a. Rama ka hlan kai nawk a. Rama ka hlan kai a. Rama khan sawt deu ka um a nih. Sawt deu ka um a. Khi ka sak tieng khan min lo um nawk a. Facebook damin, Facebook dama signal an inpek a. Chun phone dam an thaw ri ka hriet a ni chu. Chu chu tuhai am a ni ti kha mi ṭawng chu ka hriet a. Ieng ṭawng am a ni ti tak kha chu ka hriet thei naw ni chu maw. Kei ka ngaituona chun, an min huol an ta hi ti khan ngaituona ka siem ta a. Kha lai chu ka umna lai khan ka ṭhung ta ngat ngat a ni chu ka ngaituo a. Ka an phone thaw dam kha ka zuk ngai nawk khan Meitei ṭawng chu a ang chi naw ngei, eini tribal ṭawng a ni awm hi ti khan ngai hriet thei met met khan a hung um a maw. Amiruokchu eini tribal ei volunteer hai dam an lo ni chun information inpekna iengkhawm a um naw a. Hi rama ei fe chu, rama chu hna tam kha, hna ṭawng maw, hnuoia hla tam kha. Kha ei fena khan, ei sir khan an ri pei a ni chu. Chu an ri pei chu, nakie le information inpek lo chun, inkap pal ngai thei a ni ti kha, a hung suok nawk a ngaituona khan. Kha lai khan thaw dan ding i man, tina mani phone call a tam taluo ni chu, ana chu pick up na chin bawk naw. Ei ṭawng mihring an ta, ti kha kan lau a ni chu. Amiruokchu thaw dan ding kha ka ngaituo a, hienga um el chu an dik naw ding a ni si a. Hi lai hin zan inthim phawt sien la, zan inthima fe lang ṭha chau a ti, ti khan ngaituona ka siem a. Chu ka siem lai zing khan a ni thei chuong naw ding a ni. Kei le kei kha kan ti nawk a, phone call kha dam tin ka pick up an ta, hi Samulam lam tieng panga inthokin ruolhaiin maw. An mung phone call an hung thaw. Dam tin ka biek a, khawlam i um a, ti khan kha kha an mi lo ngaituona kha um a. Kha lai khan chu eini Langsaia khan eini mi kawmhai pasal nei dam an lo um a maw. Mami an ti a. Chuonghai dam chun phone an hung thaw a. Khan dam tin kan biekpui a. Aw, hung rawh, hi tieng hin hung la, ti khan thu kha kan inhriet pawh a. Kha khan dam tin rama khan ka fe a. Hi phaizawl tienga han thawk a, hai khawma mi hmu phak lo ding a, tlang hai khawma mi hmu phak lo ding a lailung tak vel khan. Khan ka fe a. So va Samulam lam tieng khan, Samulam lama ka lut a. Chu Samulam lama ka lut khan, thingpui, aw, bei dam khan mi lo pek a, bu dam faron mi ta, saw tienga, Tuiring tienga ei volunteer hai khan, lai khan um sawt ta naw rawh, hung suok nghal rawh, an mi ti a. A lei khan thingpui ka dawn zo khan, ka suok a, Tuiring tieng ka fe ta. Tuiring tieng khan, Samulam lana inthokin Tuiring tieng kha. Nge motor-in an mi va thak a maw, gari tieng. I thaw huai, thaw em? Aha, chu dam deu ta. Tuiring ei volunteer ei ni mihai ka hmu ta khan chu ha dam deu ta. David-a kha chu a thawm vel, an vuak dan vel engma, ama aw, a ṭah te engma i hre lo maw? Kha kha, aw, kha tak kha chu ka hriet phak naw deu a nih, ana chun sawi chun sawi sak a maw, an sawi sak hai kha chu ei hriet a, ama a thawm tak kha chu ka hriet phak. Mi engzat vel nge ni ang i rin danin khawhal a rawn kal hi? Hi hi ka hriet thei naw, tam chun tam a nih, mi iengzam ti chu ka hril thei naw a maw, mi chun tam. A nih aw, lawm um e. Aw. Pui. Ni raw se, kei khawm ka lawm e. Houbunga upa. Tua i hopui ding hi le, Hattuam upa, Pu Sawma hi a, ama hi le VA member zawng hi a. I hei Lanja chungchang hi khawvelin ngaiven em em mai ni maw. Aw. Hi in sil um dan ta khu, David kithana tawh, tua Puia kibutna vel khu a inthukrukna hi maw. Aw. Eng chen a la nge thil um dan hi i hriet dan i rawn hril thei ang em? Aw, ka hriet dan ang chen chen chu hril thei ka ti che. Khawvar hlim, kan khaw chung tienga inkap an um a maw. Kan khaw chung tienga inkap hai inkap zo a khan, khawvar char dar 4 le minute 15 vel a nih. Chu chun kan khaw sunga duty hai an um naw ti an hriet ni ngei a ta, silai chawi. An hriet chieng ning a ta. Khaw sunga inthoka kan thlanmuol tlang, furlong 1 vela inthok khan silai khawm kap loin mihriemin a enin an en a. Motor 20 vel hungin maw. Chutaka chun motor a mi a hmasa tienga mi 10 vel ṭumin khuo tieng lo zau an fe a, khaw chunga inthok hin silai voi thum voi li vel kap puokin khuo raw kha an ṭan nghal a nih. In hni an raw phawt a, a chung taka mi. Chutaka chun a hmutuhai chun thuomhnaw an lak a, an lawt a, rangva dam, bench dam. Motor-a an innghat a, an lawt ngat ngat a. Aw, darkar 1, darkar 2 hnunga biekin thlanga hmun khat an raw nawk a. Chu chun an tawp nawk veng veng a, motor dang iemani zat a hung tlan lut nawk a. Chutaka chun thuomhnaw an lawt a. Tuta Lalmuanpui, Upa Lalmuanpui khan a bawk lai chun tala an vuok ri, David an hnawt a, an sawisak ri hai po po ka hriet a, ka dak ngam naw, ka chang ngam naw a, a ti a maw, kan indawn chun. Ama khawm kha biekin hnung taka phul umna hmuna inbi, ṭawng ngam lo. Ama an hnawtna chara David a hung tlan a, ama zawna khan a thlanga field chite ground a um a, khataka khan an sawisak a nih. An sawisak ri a ka hriet vawng a, ka dak ngam naw a, ka chang ngam naw ti a nih. Chu chu kan veng an hung raw ṭan dan le kan veng an sawisak, an sawmsam lai a maw. A mawng tieng, khawthlang tieng an raw hma a. Tala an vuok siet a, thuomhnaw po po rangva lak thei hai an lak dan a nih. Chuta ka hriet deu chu maw. Aw. David hi an that hmasa nge, David kha ti khan an dah a, thuomhnaw zawng zawng an la phawt a, voi khat voi hni an hal a, a tawpna an that nge, iengtin nge in hriet dan hi? Chu lai tak chu keini chun kan zuk hriet dan le inzawn chun maw. In raw khawm an ṭan zing a, amiruokchu in hni, in thum an raw khan darkar 2 neka sawt thuomhnaw lawt le David an that an sawisak kha maw. Sung khan an la tawp a nih. Chu zoa an thaw ding po an lak zo a, David an sawisak zo a, a ring an tan a, an khai a, an fe tawm khan in raw dingin motor an tlan kai a, a hranin an hang raw a nih. David an that hmasa. Aw, David hi an sawisak zek a maw, thuomhnaw lak vawng hnunga in hi an hang raw a nih a hnungin. Heta hian David hi a ruh te hi chu a hmu a maw, mei an raw a. A lu hi an rawh ral nge an hawnna in rin a lu hi? A lu hi TV-a lo entuhai le a thlalak lo hmutuhai chun hre tho in ta. Ama hi a kut hai tan, a ke hai tan bawngin, a kut hai tan bawngin maw. Sawisak thei po po an sawisak a, an rawh a. A ring an tan bawng kha a tumin daia an thaw a. Chu zoa a thla khawm an lak a. Maw, chun ruol ṭhenkhat lem chu an inentir a nih, an ti hiel a. Chu khawpa a ringa a sama khaiin maw, an chawi a nih. A lu hi raw an nawh, an hawn a nih. Hemi chungchang hian a khaw mipuite rilru nat dan leh in thinrim zia hi eng nge an? A khaw mipui hi kan lung a sen khawp el a, kan unaupa an sawisak dan le kan khuo an raw dan hai po po hi maw. Kan lung a sen hle a nih. A san chu that pangngaia an kap hlum ni sien chu a tuor thiem khawm um a tih kan ti a. Amiruokchu el tam taka a kut tan bawng a, a ke tan bawng a, a chu hma chun a mit an khel dawk pek a, a ring a hrawl nan thlung a, an kei an inti nih. Hmutuhai chun. Chuong khawpa an thaw hnunga a kut a ke hai tan bawng a, a ring a, last an tan bawng a. An daia tarin ama taksa an raw a. A daia lun tar khawm chu an chawi an ti nih mi chun. Hetiang Hmar in 30 lai in awm a, eng a ti nge kha lai khan front line in siam mai lo a? Chu tak chu hotu Hmar inpui tieng le inbe pawhin maw, an mi ko a, an mi kona kan hang fe a. Kan hotuhai chun iengtin am front line hai siemin duty hai, silai hai le ei siem ding am a nih, ei thaw ding am a nih ti kha rawtna a um a maw. Amiruokchu keini khuo hi filawr deu, Meitei le border kan nih. Inramri kan na maw, inmat vawng kan na, border-a um kan ni leiin Pangal hai le. Chu lai tak chu khaw mipui authority inkhawmin rawtna khawm kan siem tum sin a. Amiruokchu kan unau, kan umpui kawmhai hi an ṭi naw khawp el a. Chuong lawm lawma duty post hang siema hang thaw ding chun, anni khawm chun mi thaw em naw ni hai. Maw, mi raw naw ni em naw ni hai, Pathien zarin ring a um nawh. Chuleiin chun duty post hai chu siemin, volunteer hai khawm a hrana ko thlak ngai naw ni. Eini ei thei ang tawkin duty ngei ta, lo hril ei ta, mi raw pek naw ro ti ngei ta, him thei a tih. Ti leiin duty post hai kha zuk siem el loin kan um a ni tak a nih. Khami Lanja rawn raw ni khan maw? Aw. Kawm ho khan ei raw su an lo ti em, an lo dang em, sawi ṭawngkam an lo nei em? Chu chu kawmhai chun an nei nawh. Anmahni pawh an tlan maw? Aw, anni khawm an tlan a, kan lalpa lem chu a zana tlan a na. Maw. Chun a dang chu iemani zat chu kawm khawm hi an man khawm an um ning a tih. Kan field, sikul kawl taka khan field chite kan nei a. Chu taka chun iemani zat chu an ṭhuoi ni tih. David khawm chu anni chun an sawisak lai chu an hmu el thei. An hril nuom chun ka ring dan chun. Tuta Muonpui, tlangval Muonpui inbikna le field kar khawm chu hlam 10 vel chau a nih. A hnai a hnai a nih. A en ngam naw a, a hmu naw mei mei a nih. A ṭi a, a bawkkhup leiin. En ngam sien lem chu hmu vawng a tih ka ring. Chuleiin chun kha laia kawm um kan duty pui hai khan chu an hmu ngei hi David hi an sawisak hi ka ring a ni chu. Ka ring thu chun. Amiruokchu an hril nuom le nuom naw thu an thu innghat a ta. Chun an hril dan lem chun hi laia Hmar le kawm hi a ṭhetu in hi an um ning a tih ti hi ring dan a um hiel a nih. A san chu kawm in po hla, Hmar in po an hang raw ṭhap hin maw. Ring a um deu a nih, ti dingin a um a nih. Chun zuk hril kir nawk lang. Zan khawvarin dar 11 a chin vel inthawkin an inkap a kan khawsaka. Kan khuoa hin silai hmet puok lova, voi li voi nga chau hmet puok a, an lut a, an va raw el ngam hi chu. Keini khawm kan lungril chu an hawi naw khawp el. Iemani inbiekpui CID ang hi an lo um el am a ni aw ti ngaituona kan nei hiel a nih. Kei khawma ka va lut a ka raw ding ni sien la, silai ka hmet naw chun ka raw ngam ka ring naw a maw. Chuleiin chun an va lut a an va raw el hi keini khawm mak kan ti khawp el a nih. Hi lai tak hi chu hrietthiem harsa kan ti a nih. Hei Lanja rawna hian commando te, Arambai Tenggol kawr dum ha te, tute raw nge ti hi tun thleng hian in la hriet thei awm em? Tu chen hin hriet thei chu a um ka hriet hri naw a. Amiruokchu motor 20 vel, 10, 20 vel tlana, zakuo dum hak pasal 10 vel khawsak tienga fe a hang raw chu Arambai hai kha chau ni ka ring naw a. Commando hai khawm hi an ṭhang ngei chu ka ring a nih. Eng a ti nge khatianga an chet lai khan Hmar inpui in call a, helai hi reinforcement a ngai um kual thei lo maw, eng nge kan dinhmun hi? Chu tak chu an raw hi khawvar hlima hung inthawk a. Darkar khawm tling hman lo a maw. Khaw sunga luta silai hmet puok rak lo a, an rawl an lei hin, hrilna hman, iengna hman ding kha um naw leiin maw. Nangmahni khawi nge an um kha kha, an rawn kal dawn tih chanchin hriat khan reinforcement, eng nge, bunker hnai ber pawn a va um hman thei lo maw, eng nge awmzia? Chu tak chu a um hman nawh. Dampui a inthoka kan khuo hi kilometer 2 vel deu thaw a hla a maw. A van thu ka ni. Ieng ieng kha kilometer 1 a chen ve ni nga ta. Aw, vel a nih. Chu chu Dampuia duty hai hang hril ding chun a kar kha a hnai ta lo a, gap kha um hman naw nih. An rawna le, an hungna le an ruk raw nghal a maw. Kha le hin lo dan um naw nih. Kha tak kha chu hrilna hman um naw nih. Tuna hian, duty hai ta ding tuna hian in khuo haw le hi chen le thei in beisei em? Chu tak chu hril lawk thei chu a ni naw a. Amiruokchu, ralmuongna hun ding hi ieng tik am ti ei hriet ta naw a maw. Pathienin rem a ti ni chun kan khuo hi thei sien la lem chu hluo nawk ngei khawm kan nuom a. Amiruokchu, in um ta lo. Raw fai vawng an leiin, chu hun kha hun a hluo nawk ding ti ngaituona chu siem thei an ta naw nih. Tuna hian in khuo hi hmun khat a relief center heta pakhat a in um nge in theh dar? A phut chun kan intheh dar vawng a. Home base en kan um a maw. Amiruokchu, hotuhai le inrawntuin in nei ta lo. Zuk kirna ding khawm um ta lo, chavai ei ni leiin, a ṭhen chu thuomhnaw khawm la hman lo a, raw vawng a ni bawk a. Chuleiin chun camp hi, relief camp hi, hotuhai le inberemin maw, vawisun ni hin, chen hin kan la um a nih. Iengzat nge um vawiin? Kan reng hin, a um hi, hming pe po chu, 100 chuong kan na, kan la lut kim thei naw a. Pregnant, raipuar te, damlo te in um em? Tu taka um hi 89 vel kan na. Raipuar tak chu kan um naw a. Naupang iemani zat le puitling kum 80, kum 90 tling hai khawm um kan nih. Awle, tua bana chanchin gen ding hi le Pu Liana hi a, ama hi le David Papi hi a, tua bana village secretary zong hi. Pa, na min bang hi? Full name. Khawlien. Bang bang nang na hril ut ta mi na khuo Siltung tung tawan? Aw. Village secretary hi 45 years kei khawm ka lo chel ta. Tuta kan lalpa a pu an ni lai inthoka kei khawm ka lo chel an ta. Kawm le kar hin harsatna buoina chu kan nei ngai nawh. Kan inselin kan invuok ngai nawh. Amiruokchu tuta thil tlung, Meitei le buoina kar hin chu lunghimawna chu kan nei a. Hoi naw deu met chu kan nei a nih. Iengkhawm ni sien la ti tang khan David a papui, a palien ka na kei hi. David pa hi kei hi hnuoi taka mi na. David hi tlawmngai taka khawsung nghaktu huoisen tak tlangval a nih a. Hienga na taka an ei sawisak hi na ka ti em em. Ngam le ngam ral chu ei inkap a, ei inthat a. Nisienlakhawm hieng ang tawpa kan naupa a hang um hi chu kan lung a na a nih. Eyewitness chu kan nawh. Amiruokchu a ri hretuhai khan a hringin man ro, kap naw ro, kap kan u, kap naw, hring na man se, pha sen tia maw. Khataka khan an ṭhuoi a. Muonpui a umna inthok chun hlam 12, hlam tieng vel chau a ni kha. Aman hlam 15 ta maw, hlam 15 khawm lo ni raw se, a ieng po khawm raw se. Ama kha tho ngam ta naw leiin a ri a zuk hriet a nih, an sawisak nasa a nih ti kha hriet a nih. An sawisak dan an ti lem chun a kut an tan a. Kut i la dit am an ti a. Chun a mit an khawm kha, a mitmu kha an khel dawk ning a ti ti ka ring a nih. A mit an kap an ta chu, an kap an naw chu, a lu kha ṭha takin an la chawi thei a nih. Chuleiin mit hi tieng a eng khat a nih an ti a. A mit khel dawkin a hring pum khan that lovin an sawisak a, a ke an tan bawk a. La sia lu an tan chau a nih ti hi kan hriet dan, kan lak khawm dan chu a na. Kei eyewitness tak chu kan naw, nisienlakhawm an sawisak. A proof-na chu hi tienga tuta media outside, state outside inthokin, an hung hril dan chun hieng anga an lo sawisak nasa hi a na. Kan lungril a na em em a. Nasa takin. Mi khawmin an mi tuorpui a, Manipur tribal po po le outside India, foreign chen hai nasa takin hi an mi tuorpuina hi. Kawng khata chu kan lungril a nat lai zingin kan lawm a nih. Hieng lawm lawm a, mi sa sawisakin an mi hei sawisak pek el kan naupa hi. An kap hlum el chu ni sien la. Mi tam tak khawm a zat neka tam maw ka ei se ta. Ni sien la khawm hieng anga ran sawisaka, sa sawisaka an mi hei sawisak hi. Keini khawsung hai khawmin na kan ti a. Unau laina po po khawmin na an mi tipui a. Poi kan ti em em el a. Chuleiin ka hril nuom tak chu a thi chu lo thi dan ni raw se. Ram ta dingin, hnam ta dingin David hin a hringna a lo inhlan. A lo inhlan ta. Khuo hi hlu nawk ding am a ni ti zawna khawm kha nakie khan inpek a, ṭha ka ti. Khuo hi separate administration a ei hmu chen naw chun chu khuo hi kan hlu ngam ta naw nih keini chun chu. Langza hin. Chuleiin David thi hin tribal po po mi fun khawm sien la, nasa takin pumkhatin um inla, separate administration tlang ngei dingin. Chu chu kei khawm mi dang dang ṭhangpuina kan dit naw, ka naupa a thina hin thil dang dang ka dit naw. A dang ka dit, thil dang ka dit tak chu separate administration hi central-in hung pe sien la ka nuom tak a nih. Kan naupa thina hin. Ti hi ka zuk hril nuom a nih. Helai khaw mipuite an enkawl ṭha em helai relief camp-a? Aw. A dang danga displace-a in um nekin hmun khata um ro, inkanghai, David khuohai kha inkang vawng an ni ta, umna ding um ta nawh. Mi ina um, bahara um nekin an tia. Hotuhan advice an mi thaw a. Chuong tak chun hi lai hin, Saikot damdawi in new building-a hin an mi se lut a. Inhawi takin kan inneka inhawiin an min umtir a. Kan lawm khawp el hieng ang mi hmalatuhai. Ei ITLF ni sien la, HYA General Headquarter hai khawm ni sien la. Tu el khawm an mi thaw dan hi kan lawm a. Fak le dawn khawm mi dang dang rules ni hai sien la, mimal tlawmngai le an hming ka sam seng nawh. I hawna thlai hna chenin an mi hung pek a. Kan lawm em em a, vawisun hin bufai hme dinghai chu chu tam tak kan nei a. Mi kantu khawm tam tak an um a. Mi lunginsiettu a bik takin zani khawm khan kan unau Mangtinchung Langza ni danga lo um ta, Shillong-a um ta, a hung veng veng a. Lai hin e khai, i khawr saw khawm dit in ta, in inhlaw thei ta si nawh. Chuleiin tiin pawisa sum khawm a mi hung pek a nih. Mangtinchung Traite hin. Chuong dam chu kan ngaituoin, mi lunginsiettu, Pathien hminga mi lunginsiettu le ITLF hnuoia kaupeng dang dang, branch dang dang haiin hi in mi ngaituosakna hi lawm um kan tia. Saikot khawsung mi chunga khawm lawmthu ka hril bawk a. Ropui bek bek Pathien hminga in mi sawmdawlna hai po po lei hin lawm um ka tia. Inthuruol takin David thina thu hin mi kei khawm sien la, inthuruol takin hma dawm tlangin ṭhang la ngei ta, keini hi taka Langza in nei lo khawm ni inlang, kan thei tawkin ṭawngṭaina lo ṭhangin, a ṭul a ni chun front line-a bu sawng ding, chu chu dingin ti khawmin keini chu Langza khuohai kan ready a nih. Mi hmangaituhai leiin kan inti ti thu zawm dingin kan um a nih ti hi ka zuk hril nuom ni raw se. Pau me, upa. Kan lawm e. Awle, tunia Langza khuo hi, in tam bik kihalna le Langza hi international le human rights tanpha sukha hi a tam mi hi nasa takin hi Meiteite, tribal te tuka huham nau hi nasa takin khawvel zosia'n a dem a, tam mi tungtang hi Silda huoi mama hi a tua zen hi Pasian David le insung mite Langza khuote umpi hen len. Tam mi hin khawchan te hi maw mai a chan loin tribal te hi Manipur-a Meiteite tawh um khawm thei ding hi naw lo ding. Message, clear message, i ngawng kitan, i min kikhei pia ta, i khur keng kitan pia, in kihal chi hi. Tam bang te tawh bang chi bang um khawm thei ding hi chi hi. Tunia thu tan nai bawl thei hi vanin. Tam mi David episode hi S Media cover thei tan cover a mun mual te le a story kim zo tunin ngai thei ta ua. Tam tan a story bei ta, ngaitute zosia'n a tung kipa thu kan ngen hi.